Саламатсыздар, урматтуу күлкү көрөрмандары. Бүгүн ушул Тынар инебиздин туулган күнүнө куттуктап, мен да бир акын болбосом да Тынар деген бир чыгарма жазып келдим эле. Ошону сиздерге бир окуп, сиздердин алдыңыздарга тапшырып койсом. Бул чыгарманын өзгөчөлүгү Тынардын ар бир Тынар атынын ар бир тамгасына бир куплеттен жазылган. Ты тамгасында жалаң эле ты тамгасынан башталган сөздөр менен баардыгы толук ошол Тынарда бүткөнгө чейин ошондой эмени сапатты камтыган. Эмесе сиздер ошого көңүл буруп коюңуздар, мен Тынарга окуп ошону тапшырып койсом. Тынар иним алыс кетип атагың, турмуштагы узун болсун сапарың, тамашага айлантырып чыгардың, теке, сөке, бүт бийликтин чатагын. Ыйгарылып кут береке Кудайдан, ырыскыңар белен болсун суранган, ыйманы бек уул кыздуу болгула, ысык көлдүн аккуусундай сыланган. Ниети ак, эл тагдырын ойлогон, накта шакирт устат жолун жолдогон. Напсы душман, алыс бол деп арамдан, насаат айтат, күлкү куйкум сөз менен. Алп устатка шагирт болуп эркелеп, ажо бийлик барын алдың желкелеп. Барын алдың желкелеп. Айыбын албайт, бул саясий сойгулар ак үй жакты кетпей токшойт, ак үй жактан кетпей токшойт темселепти. Рахат алчу сөздүн таап туткасын, райкан, мидин, куйручуктай устасын, республика талантыңа баа берип, Рахман болсо жол көрсөткөн устатыңды. Рахмат. Чоң рахмат, колчоо кылсаңыздар. Рахмат, ишиңерге ийгилик болсун. Чоң рахмат. Рахмат, колчоо болбосун конокторго. Рахмат, неме? Дагы жакшы, Тынар атым кыска. Familiyama okşop kurbanali olğanda hazır akalar üstüne yarım saat okumak genirler. Rahmat hurmatlı ağaylar, ejekler rahmat sizlerge şunday sığ hurmat kılıp gelgeningizlerge Allah Taala sizlerge de razı olsun, işinizlere iyilik bolsun. Rahmat aytam şu bir gül verdik, akça verdim ele şöyle gelip aytam Rahmat. İki gülge akça verdim ele men. Rahmat sizlerge. Multik, aytım o jana tort alбай turgulatsa bolboysun arana. Rahmat işinizlerge iyilik bolsun. Rahmat emi, hurmatlı konoktor, kadırlı mehmanдар, hurmatlı ağa ejekeler. Hazır meni aldığınızlarga çakıra turgan inemiz. Bugün konferansiyat üçün meni çıkarmacılığını sıylap gelip atkan, meni çıkarmacılıkta tapkan inilerin biri, eköz çıkarmacılıkta üybülölük, jakın kattooda olup жүрөбүз. Dağılı olsa sizlerge akordionun koştuğusunda jakşınakay jagımdуу ırlarda atkarıp bersin. Men aldığınızlarga sizler süygön, biz süygön ırçı, oğonçu, azırkı zamanımыздың залқары деп koysam bulat. Aldığınızlarda Tümenbay, Koldoş bolçalarına gelіңіздер. Rahmat, tuğulgan günüңүз менен Тынарга. Rahmat. Денсаулык каалайбыз. Rahmat. Көп жаша. Ümit olsa konvert берет окшойт деп калдым. Конверт да болот буюрса. Саламатсыздар урматтуу коноктор, кутмандуу кечиңиздер менен агабызга жана ушул чыгармачыл жамаатка ийгиликтерди, жакшылыктарды каалап, мен бир-эки чыгарма ырдап берейин, кабыл алыңыздар. Биринчи чыгарма Сатканбай Момуналиевдин сөзүнө жазылган "Сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен" деген чыгарма. Жөнүндө ырlar жазбайм эми мен, катта жазбайм
erkiniz da tuşalı. Sımbatınız suqlandırıp dursa da, jürügünüz erkiniz da tuşalı. Siz jönünde ırlar жазбайм emimin. Geçiriniz tınçınızda aldım gör. Seziminiz senekligin bayqabay. Tac atıpmın ayta verip süyümde. Seziminiz senekligin bayqabay. Tac atıpmın ayta verip süyümde. Irlar жазбайм сағынышты құсалу. Günah öbeyim süybödü dep sizdimin. Sizin can bu baktısızlık çoğun kaygı. Süyüp zarlı zor bakıt dep düşünüm. Sizin can bu baktısızlık çoğun kaygı. Süyüp zarlı zor bakıp düşünüm. Siz mendiksiz mendik dağı emesiz. Sezim oylar birge bir ok bölük büz. Sağındırıp sargayt kanınız üçün. Süyümün da cek görümü sizlepsiz. Sağındırıp sargayt kanınız üçün. Süyümün da cek görümü sizdemin. Ay, siz jönünde ırlar жазбайм emimin. Siz jönünde ırlar жазбайм emimin. Rahmat, çok rahmat. Daha bir çağırma atkarıp bereyin. Bugün Tınar ekebizдің tuğulgan günü, anan zalda oturat eken. Men qarаңғыda көрбей атам. Menin bir жақшы көрген аяшымдың да tuğulgan günü eken. Biz аны erkeletip toqış аяш деп koyuz. Аяшыбызды бүгінгі tuğulgan günüмен құттықтайбыз. Tuğulgan günü бола тұрғандарды құттықтайбыз. Өтіп кеткендерді құттықтайбыз. Барыңыздара Құдай ұзақ өмірді, бекемден соғықты берсін. Кейінгі шығарма Бақтыгүл Чотурованың сөзіне жазылған «Силер ғана өзгөрбөйсүңөр тоолор мени кучактагыла» деген шығарма. Uzak çağınan geldim göpkö uzat bağılan. Çıkkan turat meni bir ıza, tolur meni kucaktağıla. Çıgıtkanı turat bir ıza, tolur meni kucaktağıla. Kime kongon elesin, karan turatın mağa kim özüm. Tozup kettim göngül çökköndüm, tolor meni jölö gülüçün. Tozup kettim göngül çökköndüm, tolor meni jölö gülüçün. Жақшым деген бирөө эмине жабыр қатты жалған кебине. Силер ғана өзгөрбөйсүңөр толор мени сүйөм дегиле. Силер ғана өзгөрбөйсүңөр
қарап сағына, қайыл болып келдім барынан. Төріңірге шықтым бой таштап, толыр мені құшақтағына. Çoğunарға çıktım boy taşta, tolar beni kucakdağına. Siler gana özgür böysünür, tolar beni süyemdegile, tolar beni kucakdağına. Түменбай Кылдашев. Рахмат. Ел қолдап отқанда үрдіре бер. Болды, есеп. Рахмат, анда мен Тынар екенен мен ырларымна назар салу угуп, бир-биримди жаңы жазылган чыгармамды жакшы көрүп угуп жүрөт. Мен ошолорду агайыбыздын туулган күнүнө урматын ырдап берейин. Бул ырдын сөзүн Мирлан Сами кожо жазган «Акыркы жолу көрүшөйүнбү» деген чыгарма. Kıynaltıp candı orutayınbın, Göngüldün şağın solutayınbı, Gönümdü gözüp çok dişte alıp, Koştoşu üçün jolugayınbı, Koştoşu üçün jolugayınbı. Kısılıp kaynap ezileyin bir, Kırçılıp sınıp getileyin bir, Gözümdü oyup alganday bolup, Görüşmös üçün gezigeyin bir, Görüşmös üçün gezigeyin bir. Azaptın zarın tөгüşөйүнбү, Armandın barın bölüşөйүнбү, Akıldın arsız kulunday bolup, Akırkı jolu görüşөйүнбү, Akırkı jolu görüşөйүнбү. Жүрөктүн дартын козготоюнбу, Жашоомдун барын токтотоюнбу, Жолугуң үчүн, солугуң үчүн, Жолугу алып коштошоюнбу, Жолугу алып коштошоюнбу. Akırkı jolun görüşöйүнбү. Түменбай Кылдашев. Түменбай Кылдашев.
Oturamayı jön koyuver. Neme? İlyas, men boş oyatam sorap koyçu. Eller menin konsertime gelip durup tüyönbaydı kınav. Mendele oşonu oylanıp kayra mikrofonun stoykaсын burup atpayım mı? Rahmat. Düşman көбөйүп аткан болду бүгүн. Тамаша, көңүлдүү отуруңуздар. Бүгүн концерт артисттер, куудулдарыбыз мына сиздердин маанайыңыздарды көтөрүп жакшы сатираларды ойноп атат. Мен эми мындай балансировка кылайын деп муңдуурларды ырдап атам. Кийинки чыгарма дагы ушул Тынар агабыздын жакшы көргөн ырын ырдап берейин. Бул бала өзү Тынарга жаккан ырдарды эле жазат окшойт деп ойлоп калбаңыздар. Паризат Асанкалиеванын сөзүнө жазылган жүрөктө сүйүү боздойт деген ырды күчтүн жетишинче ырдап берем эми. Başına. Oşol geç esте kaldı güzüldüğüm, görgöndön ümitime çözülbödüm. Жүрөктү жүзгө бөлүп кетти окшой, жылдыздай уячалар, жылдыздай уячалар жүзүңдөгү. Сен мага ушунчалык жагасыңда, көктөгү жылдыздардай жанасыңда. Eköz bir bolboybuz attın günü, jürök darman bolup, jürök darman bolup kalasında. Жүргөндө жадап турмуш бардыгынан, таверик болдуң окшойт тагдырымдан. Эрчишип алам кезип кетким келди, аргасыз калдым жердин, аргасыз калдым жердин тардыгынан. Sen mağa uşunçalık jağasından, göktөгү жылдыздардай жанасыңдан. Eköz bir bolboybuz attın düğünü, жүрөк дарман bolup, жүрөк дарман bolup kalasında. Жүрөк дарман bolup kalasında. Түменбай Колдошев. Көрүнсөң